saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 19 mweinĩ wa katano, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda, na ĩndĩ no tũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Maũtũmani maku makuvĩ tũnengelelye kwa 23915, na nĩkũkunĩkĩla mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ o tũendeete. Mbee nĩ ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kumbũla kana silikalĩ na mũvango wa kwenda kũmũvithũkĩa. Imwe sya ndongoi sya ndĩni kaũntĩnĩ ya Mombasa kũvũthĩĩsya ũneeni wa Rigathi Gachagua kũkonia mũuo ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Atongoi anyuve na oloote kuma Ũkamba kũkũlw'a metĩkĩle ũkomana na Mũsumbĩ William Ruto kũvangĩthya ndambũka ya maendeeo Ũkamba. Na asyai ala mena syana nini kũthuthw'a maeke kũita maini ateo maivikye masivitalĩ kũkwata ũiiti. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etũyatea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua yu easya kana kĩndũ kyonthe kĩmũkĩtĩkĩa ũla waĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwavithũa kana kwĩoo wa kyumwa nũkwatie maũvoo kana maovisa ma volisi nĩmeendee kũsyĩmana nake ĩtina wake kũthi ũthaithinĩ kĩsionĩ kya Gatanga, kaunti ya Murang'a, na kana manaĩ na mũvango wa kũmwĩkĩsya nzeve ya kumya methoi yĩkĩĩtwe sumu. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Ĩtina wa nzeke kũmbũka mũthenyanĩ wa ĩyoo kana ve na ĩvango ya kũmwĩkĩa mbĩnĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aikonanĩwa na ndeto ila ũkũwetekana ũnaneenie itonya kũthothea ũsakũani ũkĩte, yu kwĩ ũmũnthĩ nĩweeyumĩlya na kũtavya wanda kana yu thayũ wake wĩ mũisyonĩ. Gachagua nũumbũla kana vu mũthenyanĩ wa ĩyoo e kanisanĩ ngalĩko sya Murang'a nũnakwatie ripoti kana maovisa ma kuma kĩtengonĩ kĩvathũkany'o sya volisi ta mananengetwe mwĩao wa kũminana nake, ĩndĩ mamanya kyu na mavĩtũka mĩtego ĩsu, kwĩ vo kwenda ĩkĩwa ndawa syĩ na sumu sya kũmũtũndũsya wĩse ĩthĩa akili yake ĩyũthũkũma nesa. I received intelligence reports that President William Ruto had ordered that I be dealt with once and for all. And since the goons sponsored by the state on several occasions had failed, police and other state security agencies had to come in. At about 11 a.m., same Sunday, 18th May 2025, this information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service, and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior, Kipchumba Murkomen, and consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers from the Administration Police and seconded to the National Intelligence Service, accompanied by officers from the DCI, the Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed. The killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. Kwĩanana na Gachagua, vu mũthenyanĩ wa ĩyoo asungi make nĩmanatatie kũtũmĩa nzĩa ingĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmamũvikya mũsyĩ kwake Karen Ilovi, melelũka isĩ isu ineekĩtwe, vala mũvango ũnee mavika vu mavenwe mavuti ala matũmĩaa kũmũsunga nĩ kenda kũtetheesya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwake kwa nzĩa ya ũlaisi, o na kwĩtha asungi ala mamũsungaa metha ma kĩmbene mate ma silikalĩ. We have credible information that President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. President William Ruto has expressed ungovernable anger that the state-sponsored goons are being overpowered by my private security personnel who are licensed gun holders. Nĩwatalany'a maũndũ onthe ala mamũkĩtĩkĩte kuma avetangwa kĩvĩlanĩ ma kwĩkĩa thayũ wake mũisyonĩ, kũvithũkĩwa syathĩnĩ kĩvathũkany'o, ĩndĩ kũvikĩĩa ũmũnthĩ vai mũndũ o na ũmwe waaĩsa ĩkĩwa mbĩnĩ kũsũngĩa makũlyo asu. Let it be known that our party, DCP, has organic support, and we do not pay supporters to attend our meetings the way the government is doing to people to attend their meetings. Let me assure the planners of this violence that you will not stop the course of the people of Kenya. The one-term movement and the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. Wasting time and resources to stop me is a zero-sum game. The people of the Republic of Kenya have said that lies must stop, roads must be built, corruption must stop, abductions and extrajudicial killings must stop, education and health systems must work. Kavindanĩ kau aisũngĩa ĩkũlyo ya kana ve na valũa o na ũmwe ũmwĩtĩte kũvika mawĩkalonĩ ma mũvĩa wa DCI kũkũlw'a makũlyo, nĩwaweta kana ndanaaĩsa ona valũa o na ũmwe, na ketha selekalĩ nĩkũmwenda, nĩyĩsĩ mawĩkalo make onthe, kwoou moke mamũkwatĩe vu na kũmũsikatĩa ketha nĩmeona e na mavĩtyo wĩkĩte. The drama of waylaying us on roads should be stopped. If the government knows that I have committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes. And I'm here. They know my Wamunyoro home. They don't need to waylay me on the road. Let them just come here, and if we have committed a crime, they can come and arrest me. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩ maũvoonĩ makonetye asu, nĩ kana imwe sya ndongoi sya ndĩni kauntinĩ ya Mombasa nĩsyaumanĩa vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kũweta kana ethĩwa vakeethĩwa na ũkengani ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, kũkakũsĩwa ithokoo nene ikĩlĩte ila syaonekie mwakanĩ wa 2007. Matongoew'e nĩ Sheikh Abu Katanda, ndongoi ii nĩsyaweta kana ũneeni wa mũthemba ũũ ndwaĩlĩte nĩ kwĩthĩwa ũvanĩĩte kũmekĩa ene nthĩ wia wa ũkũsĩĩwa kwa ũvungũlu wa mũuo vala mathuthya ene nthĩ kwĩvathana na ndongoi ila ikwenda kwananga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Angelina Musee nũkũelesya. Ndongoi ii sya ndĩni itongoew'e nĩ Sheikh Abu Katada nĩsyaweta kana ũneeni wa mũthemba ta ũũ ũyaĩlĩte nĩ kwĩthĩwa ũvanĩĩte kũvalany'a mũuo wa nthĩ ya Kenya na kũmekĩa ene nthĩ wia. Haya maneno ni maneno ya kushtua sana na ni maneno ambayo kwamba yanaibua taharuki katika nchi yetu na ukosefu wa amani, na ni aibu, aibu kubwa sana maneno kama haya kutoka kwa mtu ambaye kwamba ashawahi kuwa kiongozi katika nchi hii ya Kenya. We call upon the police, DCI and all security institutions to investigate and take firm action against anyone who makes statements that threaten the peace of our nation. No one is above the law, and no political reason justifies the spilling of Kenyan blood. Nĩmakũweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mũtongoi ta ũũ ayumya ũneeni wa mũthemba ũũ nĩ kumana na kũvĩtũkana kwake maũndũnĩ meũkonĩa ũteti na silikalĩ ya Kenya Kwanza, vala makũlya mĩvĩa ya kĩũsesei kũmwosea Rigathi Gachagua matambya ma kĩ-mĩao na kwĩkĩa ũkunĩkĩli ũneeni ũsu wake. Tumesikitika sana kama viongozi wa kidini na tunakemea na tunalaani maneno kama hayo. Bwana Rigathi Gachagua awe ni mwenye kujitokeza tena mara ya pili, awe ni mwenye kuomba Wakenya msamaha, la sivyo tunaomba serikali ichukue hatua, serikali imchunguze mtu kama huyu, ana ajenda ipi fiche nyuma ya maneno kama haya. Habari ya kurejea historia ya maafa, maneno ya Gachagua yanaashiria mpango wa kuchafua uchaguzi wa 2027 hata kabla ya mchakato kuanza. Kauli kama hizi ni dhihirisho la kukataa matokeo ya uchaguzi yatakayotolewa kinyume na matakwa yao. Kiongozi anayevuruga amani ya wananchi katika taasisi ya uchaguzi ya IEBC sio mzalendo, bali mtu huyu ni hatari kwa demokrasia ya nchi. O na wĩ o vo, ndongoi ii nĩsyamakũlya ene nthĩ kwĩvetangana na ndongoi ila sivanĩte kũvalany'a mũuo wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 na kũmatũnga nthĩnĩ wa ithokoo ta ila syakũsĩwe mwakanĩ wa 2007. Lakini matamshi yake yametutia dhiki na wasiwasi sana. Matamshi aliyoyazungumza Gachagua si ya kufurahisha Mkenya. Matamshi aliyozungumza Gachagua ni ya kuwagawanya Wakenya. Matamshi aliyozungumza Gachagua ni kutumia vizazi. Mimi nataka kumwambia Bwana Gachagua, tukiamini kuwa yeye ni Mkenya mkamilifu, lakini masuala yake aliyoyazungumza kuleta kuwa ataka kuvunja amani Kenya. Sisi tunalenga kuendelea na maendeleo na amani, lakini matamshi yake yanataka kuturudisha nyuma Wakenya. Anakumbusha watu bado wana kovu ya 2007. Analeta masuala ya 2007 kwa sababu yeye ana pesa zake, atatoka mji na watoto wake, atumie vijana wengine, atumie watoto wa watu. Hiki ni kitu cha masikitisho sana. Sisi kama Wakenya tumetupilia mbali maneno yako ambayo isiyokuwa na thamana, na wewe ujirudie, because Kenya is bigger than you. Wewe kama mwana Kenya ujirudie, uone ile makosa umetamka, umekemewa na kila mmoja, uombe msamaha. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ta Kawaya, nĩwakũlya atongoi onthe kuma Ũkamba moke kana kuma Ũkamba mavike ũmbanonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto State House Wakatatũ ũũkĩte, na mayũmba ũtee makũlyo ma ũla ũmetĩte, nĩkwĩthĩwa kya vata nĩ ũneenany'a wa maendeeo ma ĩlembeta ya Ũkamba. Nthĩnĩ wa valũa wa Kawaya kwa ndongoi syonthe nyuve Ũkamba, Kawaya awetete ũneenany'a kĩkalonĩ kĩĩ ũkeethĩwa ĩũlũ wa maendeeo, na atongoi nĩmaĩlĩte kũka kĩkalonĩ kĩĩ nĩkwĩthĩwa kĩyĩũngamw'a kana kũtĩw'a. O tondũ mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na nũkũtũnengeleelya o tũendeeete maũvoonĩ angĩ, nĩ kana amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmathokya Mũsumbĩ William Ruto kĩsionĩ kĩu nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla ũendeeye kũvangĩthya ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na vala menda aĩkĩĩthye kana kĩao kya Oldonyo Sambuk nĩ kĩũseũvw'a. Ene nthĩ aa measya kana nĩmeũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana makwate maendeeo kĩsionĩ kĩu kĩvo kĩao kĩu kĩla meweta ta kĩvalaanĩtye maũndũ ma ndambũka na ũtandĩthya kĩsionĩ kĩu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Moneena na kameme ka ene nthĩ aa ma Matũngũlũ ĩla ĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaweta ta mamweteele Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla ĩvanĩĩwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba matukũ twendete. Vaa ve ng'ombe ĩno ĩna yĩia, nũndũ nĩĩletithye yĩia nesa, na mũkamo nĩ musũu nesa, twenda malelũ, twenda masoko, twenda kĩw'ũ, twenda maũndũ onthe Mũsumbĩ ayũka vaa wĩse ĩthĩa twĩ namo, nũndũ twĩkalĩte nza wa silikalĩ ĩvinda yĩasa. Na nenda wĩnthe wĩsĩ kana ground nĩkweteelete. Mheshimiwa Rais, ve syĩndũ tũkekwona na ikatwendeesya. Wĩkilyo wathi vandũ ũkeka maendeeo. Wathi o kũndũ ũkeka maendeeo. Na yu vala yu tũvikie yu, ona itũ twenda maendeeo asu moke kũũ kwitũ. Twĩsisya malelũ, ũndũ ũnaendie Kisumu ũkeka maũndũ malelũ nĩ nywee, SGR nĩ nywee, wathi ngalĩko sya Mount Kenya nĩ nywee, ona kũũ kwitũ Ũkambanĩ, ũkũvya ata kwatianĩiw'e mwaĩ tũkwenda. Tafadhali Mheshimiwa Rais, ũka kũũ, ũka kũũ ĩtũkweteelete, na ground nĩ nzeo, na ndũkakengwe nĩ mũndũ aikwĩna kaũ ũendee kũu, nũwe twenda ũkwa tũtetheesye. Ene nthĩ aa nĩmaweta ta ve na mĩradi mingĩ ĩla makwenda mekiwe moweta ona kwĩthĩa mũyumbe woo Stephen Mule kwĩthĩa e ngalĩkonĩ ya ũlei. Mo maikwenda ũteti ĩndĩ menda mĩradi ya maendeeo. Kũ ũkosisye police station ya vaa Ndũnyũ na sivitalĩ syonthe syakĩtwe kĩthekanĩ kya mwene. Tũikwenda ũvoo waĩ vomwe na vayetwa, tũikwenda ũvoo vomwe na vayetwa, twĩthũkũmaa silikalĩ ĩla yĩvo. Nginya president woka kũkũ, tũkaũtũngĩa mũvea mũnene na Ngai. Hatutaki siasa, tunataka maendeleo, Raisi. Your Excellency sana, William Samoei Ruto, nikukaribishe sana Matungulu North Ward na Matungulu kwa jumla. Kwanza nataka kukushukuru sana. Tulishikana na wewe, ni baba yetu. We are your biological sons and daughters. Tunakuomba mheshimiwa, kwa kuwa kuna kasumba kaliingia mahali, tunakuomba utusamee. Kama kuna mtu alikupiganisha na sisi, tunaomba utusamee sana. Tunakupenda sana. Kyaũ nĩmaweta ta meũthũkũma na serikali ĩla ĩvo, mamũthokya mũsumbĩ kĩsionĩ kĩĩ. Kwĩa Rais Ruto kana nĩ mũthokye, nĩ mũthokye vyũ kũũ kwitũ, oke atũetee maendeeo, nĩmo twendaa. Angĩ, kũũ kwĩ mbwaa na thĩna mwingĩ mũno. Wa mbee nĩ wa malelũ, wa malelũ, malelũ nĩmatũthĩnĩtye mũno. Nĩngũvoya Rais, lelũ umĩte Nimrod ũkoka Ndonyo, tafadhali andũ ma Kyeleni na ma Ndonyo, ma Kyanzave in particular, nĩmeũwenda mũno na nũũmatethya maũndũ maingĩ, kũvika sivitalĩ, kũvikya mĩio yoo masokonĩ, ũ lelũ nũũmatethya mũno. Ithyĩ twendaa atĩĩ, mũle wĩ witũ. Weew'a twenda ũka tũthokye president ĩmwe, tũneenee maendeeo, ithyĩ nĩtũũkũthokya. Lakini siasa nĩ 2027, na ithyĩ twendaa atĩĩ mũsumbĩ ũyũka nthĩnĩ wa soko witũ wa Ndũnyũ, yĩia yitũ tũvangĩe nesa. Ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũvea Lina Mũsangi nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ asu nĩ ene nthĩ ma Matũngũlũ maithokya Mũsumbĩ William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba nthĩnĩ wa ndambũka yake. Ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ, namo atongoi anyuve na ala olote maithokw'a State House nĩ kana kũvangĩthya ndambũka ĩsu. We wĩ na mawoni meva? Amwe measya atongoi maikathi, angĩ measya nĩmathi. We wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana Caro Musya, ovisa ũla ũũngamĩte ũtheu na ũima wa ene nthĩ isionĩ sya Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwakũlya ene nthĩ kũeka kũtema syana sya tũkenge ini, kĩndũ kĩla waweta ta kĩendeeie kwĩkathĩĩa mũno. Caro aineena sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, nĩwaweta kana syana mbingĩ nitiawa nĩ thayũ ĩtina wa kũtemwa ini, na ve waĩlu asyai makatwaa syana sivitalĩ ikekĩwa ũkunĩkĩli na kũiitwa kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Caro Musya aineena ĩtina wa ũneenany'a na amwaitũ sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo, nĩwaweta kana syana mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe iyasya mathayũ ĩtina wa kũtemwa ini, kĩndũ kĩla kĩkathĩĩe mũno isionĩ sya Kangundo, na ve waĩlu asyai matwae syana kũkwata ũiiti mbee wa kwosa matambya ma kwĩyĩiitĩa. Na nĩtũkwatĩte mathĩna kũu community-nĩ, tũyĩwa kana syana nĩsyĩkwĩka kĩndũ kĩtawa gum cutting, kana kũtila ini. Na nĩtwĩthĩĩtwe twonete syana mbingĩ siyasya mathayũ moo, angĩ makakwata complications syana. Kwoou nĩenda kũete maũndũ aa kwĩ asyai maitũ ala ma kũu Kangundo, na kũmea kana syana syeke kũtilwa ini, nũndũ ĩla watila syana ini, kana kau mbee kanongaa kaikwonga ĩngĩ. Nũndũ ĩla kekũeka kwonga, mbee kaia. Kĩndũ kya kelĩ, kew'a kew'ĩte woo mwingĩ. Na ĩla kana kau kaema kũya, kĩw'ũ kĩla kyaĩlĩte ĩw'a kĩikatetheesya mwĩĩnĩ, nĩ kĩw'ũ kew'a kaendee na kwĩtũũa. Kaendee na kwĩtũũa kũu, kĩw'ũ kĩw'a kĩendee na kũthela mwĩĩnĩ. Nĩw'o wonaa twaetewe kana, kana kau nĩ very pale. Kana kau kaina vinya, na ndakĩtalĩ aosaa kana kau asembete, akongele kĩw'ũ mwĩĩnĩ, atonye kũsiĩĩa thayũ wa kana kau. Caro aendeea na ũweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla ũkwatĩte kana livoti ĩla ũkwatĩte kuma kwĩ matakĩtalĩ nĩ kana syana mbingĩ ila syaetwe na mathĩna ma ini mbingĩ ivoaa, ateo imwe nitiawa nĩ thayũ kana kũlikwa nĩ mathĩna angĩ mathayũnĩ kana mĩĩnĩ yoo. Nĩenda ũkũlya ene nthĩ ma Kangundo, ekai kũtũtilĩla syana ini, nũndũ nĩtwaĩtye syana mbingĩ. Ndakĩtalĩ sitũ nĩsitũtavĩtye kana ĩla makwata syana syĩ na ini, several of them mayĩsaa kuma vava me aima. Kwoou tũikwenda kwasya syana ingĩ vaa sivitalĩnĩ witũ wa Kangundo Level 4. New'a nĩwĩkwĩw'a kaneni kaka na wĩ mũsyai, nũsyaĩte, kana wĩ na mwĩsũkũũu kũu mũsyĩ, na we e stage ĩsu ya kũkwatanga ini, nĩwaĩlĩte kũekana na mwana ũsu. Mũete sivitalĩ, nĩtũmũnenga kĩla kyaĩlĩte kũnengwa mwana. O ĩngĩ aiweta kana asyai aingĩ matwaa syana kana makaitema ini ĩla syambĩĩa kwĩtũũa. Aiweta kana maeo timo matumaa syĩtũũa, ateo mbingĩ ikwatangaa ĩko, kĩndũ kĩla kĩkyanangaa kana kũkwata ũima wa mwĩĩ wa syana nini. Kumana na kĩu, nĩwaweta kana syana nini nikwatawa nĩ mowau angĩ ĩla syatemwa ini. Aikũlya asyai kũĩkĩĩthya kana mainosa matambya ma kwĩtemea syana, ateo maitwaa ikakwata ũiiti na ũkunĩkĩli ũla mwĩthĩanu, na kũsitana na mĩisyo ĩngĩ ĩla ĩtonya kũmbĩla ũima wa syana ithi. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩtwĩkwenda kwasya kana mwana ĩla wavikĩĩa age ĩsu, kew'aa kaitambaa kũu mĩndo kũu nthĩ, na kana kau ĩkew'a kaikwatanga syĩndũ na kayĩkĩa mũnuka. Ve andũ angĩ masasya kana kana kau keĩtũũwa nĩ ini. Ũsu nĩ ũvũngũ. Kana kau kaĩtũũaa nũndũ wa kũya ĩko. Na ĩla waya, kana kau kaya ĩko, ĩko yu yalika mwĩĩnĩ, nĩw'o wonaa mwana ũsu ambĩĩa kwĩtũũa. Kwoou, tũeke kwasya syana sitũ syĩtũũw'a nĩ ini. Syana syĩtũũa nũndũ wa ĩko. Kwoou ona mwana ndambĩĩa kũtambaa, mũie vandũ wĩsĩ ndekwatanga ĩko, mũie vandũ wĩsĩ kana mwana ũsu ndelikya kĩndũ mũnuka kĩna ĩko. Wona kayosa o mũthanga, kakekĩa mũnuka. Kakosa ila toi keũthaũkaa syo na syĩna ĩko, kakekĩa mũnuka. Na andũ aingĩ mayaamanya kĩndũ kĩu. Kwoou kuma ũmũnthĩ, asyai nĩmũkũlya syana sieke kũtilwa ini. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangulũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya, na ĩndĩ nĩ ũtao mũseo kwa asyai ala mena syana nini, ĩkĩĩthya kana ndũnatema mwana ini wa mũtwaa sivitalĩ nĩ kana akwate ũiiti. Na ĩndĩ twenda kwĩw'a mawoni maku. Atongoi asakũe na olote kuma Ũkamba nĩmetĩtwe State House kũvangĩthya ndambũka ya President William Ruto Ũkamba. We woni waku nĩ wĩva? Nĩmaĩlĩte ũthi nĩ kana makekale nthĩ kũvangĩthya mĩlati ya maendeeo? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesye o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na ũkũmanyĩthya, na ndikunĩkĩla o maũtũmani elĩ ĩũlũ wa mawoni maku. Ve mũndũ ũkũlĩtye ĩkũlyo, akakũlya, nĩ lasima atongoi ma Ũkamba mathi State House nĩ kana Ũkamba ũkwate maendeeo? Akasya, Kawaya, manya kana Akamba nĩmaĩvaa koti, na we wĩ mũndũ wevu na nũtumĩte tũkwata aivũ nũndũ wĩkaa ũthooa ta mbũi. Asyĩtawa James Kyalo kuma Makongo, Kaiti, Makueni. Na ũngĩ akasya, woni wake vandũ va Kawaya onane na ambunge ma Ũkamba, enda makomane Ikulu ũndũ akasya ũndũ ũũ ndwaĩle, kwoou maikathi Ikulu. Ninyie Paul Ndunda kuma Masinga. Nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, ĩndĩ na ũnengeleelya kwa 23915, na nĩkũmakunĩkĩla tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana vena vata mũnene wa asyai ala syana syoo syĩ na mamutha me mwanya vaa kauntinĩ ya Masakũ kũsyumĩlya na kũĩkĩĩthya nĩsyaandĩkĩthw'a ikundinĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya Hope Disability Network, Abdallah Ndarukaria, nĩ kana silikalĩ nene na ĩla ya kaunti nĩyĩthĩĩtwe yĩkĩĩte mawalany'o ma kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, ĩndĩ no ũtalo mũnini woo meyĩandĩkĩthĩtye na kũkwata ũtethyo. Daniel Mwongela ena livoti ĩĩ. Na Abdallah Darukaria nĩ kana silikalĩ nene na ĩla ya kaunti nĩminĩte kwĩkĩa maũlĩ ma kwĩana ma kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, ĩndĩ no nginya andũ asu meyumĩlasya na kwĩyandĩkĩthya ikundinĩ nĩ kenda matonye ũkwata ũtethyo ũndũ vaĩlĩte. Shukuru sana zaidi sisi walemavu kwanza kujulika na hii serikali ya kuu na ya county. Kitu cha kwanza, our able former president marehemu hayati Kibaki alipata kiti kama amekalia wheelchair. He was on wheelchair akikuwa president. Na hapo ndio bill ya disability ilipita ya kwanza na tukaform National Council of Persons with the Disability. Hiyo ni kuoneshana tuko recognized sahii. Tunashughulika sana na hii Kenya. Tuko parcel and parcel of Kenya. Tunajua sisi ni wanadamu. Hapo mbeleni tulikuwa sisi hatujulikani hata kidogo. Tulikuwa tumetengwa. Ile kitu tukiwaambia walemavu, kuna new system imekuja kuregister persons with the disability. Na kama uko kwa group, wallahi utaumia. Because sahii tuna work na groups. Ukikosa kukua kwa groups, utapotea kwa system. Ndio uweze kusaidika. Kuna mambo ya wheelchair, kuna mambo ya crutches, kuna mambo ya masomo. Na saa hii, nafurahia sana kuona mashirika mengi sana yakijitokeza kupeleka walemavu shuleni kuweza kusoma na kukua the future of tomorrow. Tumeona kuna maengineer, kuna lawyers, kuna surveyors wako walemavu, kuna business person. Kama mimi, mimi na own company inaitwa Mukaria Vision Limited Company. I'm a contractor, nafanya vitu that a able person cannot do. Please, walemavu wajiunge na waweze kuwa kitu kimoja, ndio tuweze kusonga, ndio tuweze kujua shilingi yetu moja iko wapi. Kavindanĩ kau, nĩwaendee na ũthuthya asyai maumĩlye syana syoo ila isyaĩtwe na mamutha me mwanya, na ala mbee matanamba ũkwata syana, kũtũmĩa nzĩa syonthe ila itonyekana kũsiĩĩa ũkwata syana syĩ na mamutha me mwanya, na kũweta kana kũthi iliniki kĩla ĩvinda, ũndũ ũmwe na kũnewa nzanzo ila syaĩlĩte, nĩkũtonya ũsiĩĩa wongeleku wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Kitu cha kwanza ni kweli, mimi ningetamani, mimi ngeli mamangu angenificha mimi, sijui ningekuwa wapi. Mamangu angekuwa hakunitokeza, mimi sijui ningekuwa wapi. Mamangu kama hakunipatia elimu, sijui mimi ningekuwa wapi. Ningekuwa naeka bakuli, nikiombaomba, ningekuwa natusi kila mtu kwa sababu ya kukosa knowledge. Please, wazazi nawaambia, this is not like before. Mtoto hako na haki ya kutolewa nje, kuota jua, kuenda shule, kupata medical care, services zote kama mlemavu. Usijaribu kuficha huyo mtoto. He can be a president of tomorrow. He can be a leader of tomorrow. Mimi kama mimi, mamangu mimi hakunitoa, mimi sijui ningekuwa wapi. Ile kitu nawasihi even wazazi wale wengine, wale wamama wanakuja kupata mimba kwa saa hii, please, jua kuna clinic process na kuna njia ya kukinga watoto wengi wasikuwe na ulemavu. Saa hii hatutaki hata sisi kuongezeka. Kuna mambo ya polio. Polio ndio imeniweka mimi hapa. That's why ndio nasema, ngeli mamangu angejua mimi nafaa kupata polio, mimi ningekuwa saa hii naweza tembea. Ndio nawasihi wazazi na wale wote saa hii wako na watoto wadogo, please, pelekeni watoto hospitali waweze kupata vaccine ya polio na vaccine zote. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee nĩ kana amwe ma makundi ma kũtetea mwene nthĩ na ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu kwa kũema kũtwaĩĩsya ĩseso ya kwosa mawoni ĩũlũ wa ũseũvya wa budget ya mwaka wa 2025, 2026 na mĩvango ya silikalĩ ĩsu ya maendeeo. Ene nthĩ aa yu nĩmenda mbunge ya kaunti ĩsu ya Mombasa yĩũngamye ĩseso ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a ũnĩ nthĩnĩ wa ward 30 sya kaunti ĩsu, na maitũnga mawendekethyo ma budget ĩsu kwa ovisi wa gavana nĩ kana wambe kũatĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte. This is our money. This is the money of the people of Mombasa. Abdulswamad Sharif Nassir, you are a betrayer. You are purporting that public participation was done. There is no public participation that was done. The fact that there is no even that document to show that hii ndio pesa itatumika in the year 2025, 2026. What public participation did you do? What public participation are you going to do tomorrow? Abdulswamad Sharif Nassir, your days are numbered. Tangu tuseme kuwa tunakuja hapa kufuatilia mambo ya bajeti, umesema ati ya kuwa ofisi yako ina rotate from hospitals. Since when does a governor work from a hospital? Boycott! Hospitals are for the sick people. On account of the above, the County Assembly as an oversight institution should with immediate effect cease from this exercise and send back the document to the county executive for appropriate process. County Assembly iliweza kuchapisha taarifa ya kwamba wanaitisha public participation ili kuweza kuvalidate the budget estimates za mwaka 2025, 2026. Na kulingana na sheria za kibajeti, kila hatua lazima ipelekwe kwa public participation. Lakini the budget estimates hazijakuwa subjected kwa public participation, na tunashangaa County Assembly ambao ndio wamepewa jukumu la kikatiba kufanya oversight, wanaenda kufanya validation kwa document ambayo hata community hawajapitia. Na tũisyokethya nthĩnĩ wa maũvoo ala nĩnaũnengelelya vau mbeenĩ nĩ kana mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA na mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka kana Kawaya, nĩwakũlya atongoi onthe kuma Ũkamba moke ũmbanonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto State House Wakatatũ ũũkĩte na mayũmba ũtee makũlyo ma ũla ũmetĩte, nĩkwĩthĩwa kya vata nĩ ũneenany'a wa maendeeo ma Ũkamba. Nthĩnĩ wa valũa wa Kawaya kwa ndongoi syonthe nyuve Ũkamba, Kawaya awetete ũneenany'a kĩkalonĩ kĩĩ ũkeethĩwa ĩũlũ wa maendeeo na atongoi nĩmaĩle kũka kĩkalonĩ kĩu nĩkwĩthĩwa kĩyĩũngamw'a kana kũtĩĩw'a. Benjamin Mwaka nũkũelesya. President William Ruto nĩwathokya atongoi onthe anyuve na olote kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba mavike kĩkalonĩ kĩ mwanya State House Wakatatũ ũkĩte. Nthĩnĩ wa valũa ũla waandĩkĩtwe nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka, kwa ĩsyĩtwa yĩ nguma Kawaya, President etĩtye kĩkalo na ma MCA olote na anyuve, ma MP, ma seneta na magavana vate kũvathũla kyama kana mĩlengo ya kĩũteti. Normally, walilya what happens katika maũmbano ala maendee kũndũ kũla kũngĩ, it is a political matter, andũ makevanga mo ene ta jamii, na mwamina kũnewa date, mũka agree as a team to visit. Nĩmwĩsĩ kana kũina forum twĩthwaa nasyo twĩkalaa nthĩ na group ya Wiper, na tĩina forum ĩla twĩkalaa namo, na vai nzĩa ĩngĩ tũtonya kũ extend olive branch kwa mo methwa me part and parcel of this meeting. Kwĩanana na valũa ũũ wa Kawaya, nĩ kana atongoi aa mathoketw'e kĩkalonĩ kĩĩ no kana kũneenany'a na President kũkony'a maendeeo, na maĩle kũsũngĩa mawetete wendi woo wa kũvika kĩkalonĩ kĩĩ ũmũnthĩ ũtanathela. It is in the interest, kwa mfano, ithyĩ ta kyama, kana that kana syĩndũ ila syathaniwe Ũkamba witũ nĩsyeekwa. And therefore, nyie ta Kawaya ndiũ request andũ maũthi ũmbanonĩ as a member of parliament, but in my request, ma attend ũmbano as a national organizing secretary, na national organizing secretary wĩa wake ndwĩthwaa tu wa kwĩtana. Nĩwe ũvangĩthya, ona kũndũ kwingĩ mũsumbĩ ũendaa nĩ nini vovikaa kwa kũvangĩthya, ona eka kwĩtana, ũndũ ũkũthi maũmbanonĩ na ũndũ mekwĩthwa mavw'a. Ĩndĩ ona wĩ o vo, imwe sya ndongoi kyamanĩ kya Wiper nĩsyatũla mũtĩ ĩtambya ya kũthokw'a kĩkalonĩ kĩĩ nĩ Kawaya, iweta valũa ũũ waĩle kuma State House kwa President we mwene. They should celebrate nũndũ ti thĩna, kĩla kya vata ti nũũ ũla wa kwĩta, kĩndũ kĩla kya vata nĩ kana ve ũmbano ũneenea maũndũ ma maendeeo namo maĩle kwĩthwa nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Na yuyu twĩ focus na the wrong subject. kwasya kana metĩtwe nũũ, kate, ti lazima wĩtwe nĩ mũsumbĩ kenda ũka discuss maũndũ ma mũsumbĩ, nũndũ there also exist structures sya kũthengeesya maendeeo kwa mwene nthĩ. Kwa ngalĩko yake, Kawaya eweta ũmbano ũũ wa president nĩ wa vata mũno kũatĩĩa mĩlati ya maendeeo ya atongoi aa isionĩ syoo, na no nginya ũendee aiweta ndongoi mbingĩ vyũ ikoka vate kũtea. Na State House ĩkethwa yusũĩte atongoi, na vai mũndũ naandĩkĩwa valũa, nyie ndi mũandĩkĩe ũmwe nĩ mũsumbĩ, lakini nĩngwĩthwa vo. MCAs mbingĩ tinaandĩkĩe, lakini nĩsyĩkwĩthwa vo. Yaani, yu vandũ va andũ mafocus na matie syĩndũ ii siasa ii sya ĩtina sya ite vala iĩ, tũthi tũkwatĩanĩe, tũ discuss maũndũ ma area yitũ, we wĩ, andũ amwe me focus ĩũlũ wa valũa. And in any case, neta naandĩka valũa wa kwĩta andũ mathi State House. Ndinasya mũsumbĩ ndaĩle ũmeta, lakini namamatavya kana ve ũmbano tũendete, ũla ũkwenda kũka oke, na ũla ũtenda kwenda kũka atiwe. Ithyĩ tũkaneenee maũndũ maitũ. Nyie ndiuma vu, ndena lelũ wa Mwala. Ndiuma vu, ndena specific projects ila nĩatĩĩe. Yu it's up to them ma decide kana nĩmeenda kũka, kana meteela valũa. Nĩngĩ maikathi ũla ũngĩ mamina kũandĩkwa valũa, nyie nĩngũthi ndĩmũandĩkĩe valũa nĩ mũsumbĩ. And ndiuma vu ndena kĩndũ kya andũ makwa ala manzakũĩte. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maũndũ ma ũsĩsĩ isionĩ sya Nthongonĩ na mawĩthyũlũlũko make wodinĩ ya Ĩvingoni Nzambanĩ, kaunti ya Makueni, mekwatiwa kwaĩla ĩtina wa kwaĩlw'a kwa myako ya kĩsese kĩnini kya volisi kya Nthongonĩ, ũla wokitĩa ũyumbe wa Kibwezi East Willy Kioko Malile. Maikathĩa ĩtambya yĩĩ, amwe ma ene nthĩ ala mavika kyathĩnĩ kya kũnenganwe kwa myako ĩsu kwa maovisa ma volisi nĩmaweta syĩko sya kũnyamaaw'a kĩ-mĩvaĩ, kũvuka kwa syana nini, vamwe na syĩko sya ũng'ei ila syĩthĩĩtwe sikinyĩte nthĩnĩ wa ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtũku syĩkwatĩw'a kũoleka. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala Willy Malile watongoesye ĩsoo ya kũnengana kĩtese kĩĩ kya maovisa ma volisi sokonĩ ũũ wa Nthongonĩ, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Kĩtese kĩla kwĩsĩla ilovia syake onalile myako yakyo kwa kũvakĩthya langi wa kwonany'a kana nĩ kĩtese kya volisi kũvikĩa kũkwatany'a kĩw'ũ kya kũtũmĩka nĩ maovisa aa ma volisi. One, two, three. Kĩtese kĩĩ kĩnini kĩthĩawa na maovisa atatũ ma volisi vala nthĩnĩ wa ũneeni woo ene nthĩ aa makũlya kwambatw'a ndeve na kwongela maovisa ma volisi nĩ kana kũkitana na syĩko sya kũvukw'a kwa syana na ũng'ei ila syĩthĩĩtwe sikinyĩte kĩsionĩ kĩĩ myainĩ kauta mĩvĩtũku. Women are being raped. Police officers are only two. Mmoja ameenda off, imebaki corporal na askari moja. Solar zimeenda, watu hapa wa visima wameibiwa, lakini they cannot trace those thieves. The investigations become hard. Ĩnenevw'e ĩtw'ĩke police station. Nũndũ security kũũ, asikalĩ ala me vaya na anini. Amama nĩmakwatĩaa mathĩna kũũya, makomana na andũ, makamavukya, maisovika vava nĩ vaasa. Maithi asikalĩ matiwa asikalĩ elĩ. Nĩngwĩta mũsikalĩ ati kũũye, vava tiwe ve voka. Kwoou maombi maitũ nĩ asikalĩ ĩtw'ĩke police station, asikalĩ mongelwe na tũtietewe mũnene wa asikalĩ asu. Aikathĩĩe mbee ũsiĩsya wa mũtitũ wa Ndei Joe Kipchumba ũla waĩkĩĩthya nũkwĩthĩwa ũisukuma kwambatw'a ndeve kwa kĩtese kĩĩ kĩnini na kũtw'ĩka kĩsese kĩna maovisa ma kwĩana ma volisi. Nĩwaweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũminana na syĩko isu sya kũnyamaaw'a kwa kĩ-mĩvaĩ kwa amwaitũ na kũvukw'a kwa syana. Kuna moja ya defilement imeenda kotini leo, but hiyo ni ya a grown person. Ametolewa hapa Thongoni jana, amekuwa saa hii ako Makindu kwa kudhulumu mtoto mdogo. Si mnajua? Mnajua hiyo? Kuna ingine ako at large ya mtu mzima ambaye aliharibu mtoto mdogo ya 9 years. Alimpeleka kichaka. Ama where? Alimpeleka kichaka, akadefile mtoto, na akamwacha huko kwa forest. Kwa msitu aliye. Kwa msitu. Mtoto alipotoka, anasema anaweza tambua yule jamaa akimwona. In short, ni kama ajui exactly nani, lakini akimwona anaweza sema ni huu. Tusaidiane wananchi. Aineena kavindanĩ kau, William Malile ũla ũũngamĩie ngalama ya kwaĩlw'a kwa kĩsese kĩĩ nĩwonany'a mũĩkĩĩo kwa kũmina syĩko syonthe sya ũsangĩlĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũtumany'a mũuo. Aiweta nũkũendeea kũtwaĩĩsya mĩlati ĩngĩ ya kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma vaa Kibwezi East. Mambo ya defilement na rape area hii. Sasa Naona kama vijana wanapunguza sauti kutoka hapa kwenda hivi, hata ukiwa Mitasiana utakumbuka hapa kuna police post. Kwa hivyo unajua huo uhalifu utaenda chini, sivyo? Ile kung'oa masola na kubomoa manyumba za watu, kuvunja, kuingia ndani, wizi utapungua. Kavindanĩ kau Malila aitũla mũtĩ atongoi ala manengetwe nĩ andũ na matethĩĩtwe maitũmĩa ilovia syasyo kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ta maũndũ aa ma ũseseei, kũvikĩa ene nthĩ kwambĩĩsya kwĩmanthĩa nzĩa sya kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Wale wawakilishi wa mama MP ningewatuma waone kuna choo imebaki pale, wakuje wafanye. Nimewafanyia ile kazi kubwa hiyo kidogo, wasishindwe, watengeneze hiyo choo tafadhali. Wakishindwa, niongee na mtu akuje atusaidie. Sawa sawa? Na ile police post inahitaji ka fence, ka chain link, eh? Si ndio? Na iwekwe ka gate. Ndio hao askari wakizidi kutulinda, tuwe tunawalinda. Mũtongoi TV kuma Nthongoni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũikunĩkĩla o amwe ma mawoni maku kwĩsĩla Facebook, nĩona Samson Kariuki ayasya maĩlĩte kũthi ku, kũla kũngĩ nũmetaa makambe kũneena nĩ kana athi kwoo. Akasya ve kĩndũ ũnũũkĩa Ũkamba nĩkyo kĩtumi. Na ĩndĩ akasya asu ma Matũngũlũ nĩmanengane mwanya wa kũka kũkengwa methukĩĩsye nesa nda makatia mewa malelũ nĩ mekwĩkĩwa lami w'onthe nginya nza kwoo. Na ĩndĩ kwĩsĩla YouTube, nĩona David Mutinda ayasya andũ ma Matũngũlũ mwa mwĩ na thĩna mwingĩ ethĩwa mweteelete maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩno, mwa ve na vinya. Ũngĩ akasya etawa Stephen Mwendo, Matũngũlũ mwa thĩna wenyu nĩ mwingĩ, lakini Ruto akooka kũmwatha syĩndũ ũtekwĩka. David Mutinda akũlya methi makeke ata, kwani no tũĩvaa koti kana koti tũtwaa State House? Ĩkalai mĩsyĩ yĩti ĩvinda ya KANU, ekanai na, kana akasya andũ ma Matũngũlũ ona ooka vai kĩndũ ateo kũvanga na kũtenga. Na ĩndĩ wa mũthya etawa Francis akasya kĩla mũndũ nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya ena aki ya ũkwata maendeeo ona e ngalĩkonĩ ya ũlei, na akasya ĩndĩ ũlei ndwĩsa kũsiĩĩa maendeeo. Na ĩndĩ asu no amwe ma mawoni maku ĩũlũ wa ĩtambya ya State House kwĩta atongoi kuma Ũkamba Wakatatũ tũendete kũneenanĩsya ndambũka ya President William Ruto. Na ĩndĩ vau vatwĩkĩla ngithĩo nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30. Nĩ saa sya vilingi wa.